Gabinete Sosiedade Sivíl realiza workshop avaliasaun konjunta kona-ba konkorda progresu ba meta nutrisaun iha Timor-Leste. Atividade workshop ne'e realiza iha salaun SEATEIC Manleu, Dili, sesta-feira, loron 3 fulan Fevereiru, tinan 2023. Asesór Primeiru-Ministru Asuntu Seguransa Aean, Filipe da Costa hateten, objetivu ne'e atu haree kona-ba progresu atinjimentu ne'ebé mak Timor-Leste hetan ona no implementu sira. Komunika ho lisaun aprendidu durante períodu implementasaun no esforsu atu hadi'a nutrisaun iha Timor-Leste, nune'e sai lisaun ba país seluk. Asuntu sira ne'ebé orsida ko'alia iha workshop ida-ne'e maka atu haree kona-ba progresu no atinjimentu saida maka Timor-Leste hetan ona. Segundu, ninia lakunas ka ninia impedimentus saida maka durante ne'e ita enfrenta. I terseiru maka atu bele komunika ita-nia lisaun aprendidu durante be prosesu implementasaun esforsu atu hadi'a nutrisaun iha Timor-Leste ne'e, atu nune'e mós sai mós hanesan lisaun ba país seluk. I parte seluk mós atu define progresu ne'ebé ita hetan, no ita hanesan selebra hamutuk, ita fó apresiasaun ba ajénsia sira ka instituisaun sira ne'ebé kontribui di'ak ba iha prosesu hadi'a malnutrisaun iha ita-nia rai. Ita hotu hatene katak Timor-Leste ne'e, maske país ne'ebé riku ho mina, nune'e mós rai ne'ebé buras tebetebes, maibé ita sei iha populasaun ne'ebé ho situasaun malnutrisaun aas iha mundu, segundu lugar karik, nune'e mós inseguransa ai-han aas iha mundu. Entaun, Aleinde ne'e, ko'alia mós kona-ba atu define progresu no apresia ajénsia no instituisaun sira ne'ebé kontribui di'ak ba prosesu hadi'a malnutrisaun iha Timor-Leste. Entretantu, Sekretáriu Ezekutivu Konsellu Nasionál Juventude, Mateus Lima Soares hateten, workshop ne'e atu konsolida entidade hotu atu kombate problema malnutrisaun. Nu'udar pasu importante husi governu Timor-Leste, ne'ebé maka hamutuk iha Scaling Up Nutrition, nu'udar mós sumrina ida ka movimentu ida boot liu iha nivel globál, no mós iha Timor-Leste. Para atu, oinsá mak konsolida parte hotu-hotu, entidade hotu-hotu, instituisaun públiku no privadu sira, setór privadu, no mós sosiedade sivíl, atu haree oinsá mak ita bele kombate problema malnutrisaun iha Timor-Leste. Iha ita-nia kazu, hatudu katak Timor-Leste malnutrisaun ne'e aas liu, aas liu. Entaun, ho nune'e maka workshop ida ohin atu bolu atensaun ba parte hotu-hotu, atu halo avaliasaun, para atu haree oinsá mak bele kontribui ba meta sira koletivu, para bele halo asaun koletivu ba. Sosiedade sivíl mós husu ba governu atu sériu investe ba kombate malnutrisaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.